Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام، الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, seraya senantiasa berzikir dan memuji kepada-Nya atas nikmat karunia yang terlimpahkan kepada kita, termasuk ri lalenna iye wettu subuh mabbarakkae, engkaki hadere ri lalenna onroang mabbarakkae. Rigau engkata pada pura siritu passilennerengngi seddi pakkasiwiang parellutta, iyanaritu sempajang subuhe nasibawai berjamaah. Nennia simata tenriallupai ritu massalawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae mancaji akkacuereng sukkuta untuk lolongengngi asalamakengnge ri lino, lebbi-lebbipa asalamakengnge matti ri akhirat. Sidang jamaah subuh, sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engkae hadere. Engka paddoangeng ri lalenna akorangnge napaggurungekki Puang Allah Ta'ala. Ya, bahkan doa itu terulang sebanyak dua kali. Dan ini ada kaitannya dengan umur kita. Saya yang baru-baru ini, ya, selama Januari ini, ya, itu setiap tahun, setiap bulan 1 Januari, nah, di situ saya merasa bahwa pini takkurangi wettukku monro ri lino, ya. Karena Januari itu adalah bulan kelahiran. Nah, bahagia-bahagia, namun selalu ada kekhawatiran. Kalau kita sudah memiliki umur 30 tahun ke atas, maka kalaupun Allah masih memberikan kita umur, mungkin akko pole pada-pada mupi iyaro wettu labe'e, berarti kita mengira-ngira bahwa iyaro matu umuruta genne mui 60 taung. Yang termasuk hitungan umur yang masyhur, yang engkae narampe Nabitta, terkhusus idi umma'na. Ya. Baina sittin ila sab'in, pallawangenna 60, ya, 70 taung. Apalagi narekko umuru 40 ni, itu hampir sedikit kemungkinan makkeda iyaro umuru'ta iyoloiye, de'na napada itu wettutta labo'e. Makkeda 40 ni taung umuru'ta namelo mupa tattamba 40. Naulle kapang kuidapi iyaro 80 taung umuru'ta. Ai masessa-sessa ni peneddingi. Ya. Nah, sekarang ri lalenna akorang malebbi'e, surah Al-Ahqaf. Narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, narekko nadapi'ni umuru 40 taung, tasseddi rupa tau, qala rabbi auzi'ni. Iya maniro bawang simata nabaca makkeda, "Eh Puang, auzi'ni, beri petunjuk kepadaku, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Tawerekka petunjuk Puang untuk sukkuru ri tujunna pappinyameng iyarega pappidalle engkae tawerekka. Nennia sukkuru ri tujunna, ya, tomatoakku. Wa an a'mala salihan tardah. Nennia tawerekki Puang apatiroang untuk senantiasa makkamala. Ya, beri petunjuk untuk melakukan kebajikan. Iyanaritu kebajikan, deceng, tardah, ya engkai tapurio Puang. Wa aslih li fi dzurriyyati. Nennia berikan kami, ya Allah, ya, anugerahkan kami, ya Allah, kebaikan yang bisa mengalir kepada anak cucu kami. Inni tubtu ilaik, majeppu engkaka toba lao ri idi Puang. Wa inni minal muslimin, nennia majeppunna iya memohon menjadi orang-orang yang muslim sepenuhnya. Nah, juga di dalam surah An-Naml, doa ini, doa yang sama juga terulang. Ri wettu naengkalingana pangulutta Nabi Sulaiman, werekkadanna iyaro bere-berewe. Ya. Aga narampe iyaro bere-berewe itu di dalam ayat, "Ya ayyuhan namal." Wahai sekalian semut. Ponggawana iyaro bere-berewe goraiwi anggotana. Ya, "Udkhulu masakinakum." Pada tama ri onroammu. "La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun." Ya, supaya aja'na nalejja'ko itu Nabi Sulaiman sibawa tentarana, rigau angkana de nasedding. Ya, sehingga Nabi Sulaiman itu mendengar perkataannya semut, lalu kemudian fatabassama dahiqan. Fatabassama dahiqan. Engka ritu, ya, tersenyum, tertawa, min qauliha, ya, pole ri nengkalingana werekkadanna iyaro bere-berewe. Lalu kemudian Nabi Sulaiman berdoa, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Ya, kemudian, "Wa adkhilni bi rahmatika." Ya. Eh, Puang, masukkan. Ya. Tapattamaki, Puang. Fi ibadika shalihin. Ya, dengan rahmatmu, nasaba pammaseta, Puang, tergolong ri lalenna ritu wawang masalewe. Nah, yenahe wedding simata ibaca-baca, ya, bahkan ko mangajiki, naituju yero, itu doa kepada Allah bahwa ternyata yero yellau ri Puang Allah Ta'ala, ya, barakka mi bawang tuo ri lebo'na ye lino. Apalagi narekko matanre-tanreni rekeng-rekenna umuru'ta. 40 taung umuru'na tauwe, aga mani lao ri Puang Allah Ta'ala, apatiroang untuk senantiasa sukkuru ri pappinyamenna Puangnge, nennia apatiroang untuk senantiasa makkamala, ya, mappedeceng. Ya. Nah, tentu kita semua insya Allah mengharapkan keselamatan di akhirat. Pada ipurennu ritu tama ri onroang namasei Puang Allah Ta'ala, iyanaritu suruga. Okkoni ri lalenna atuotuongnge ri lino ye, to mabbaja-baja laleng, pekko cara weddikki ritu lettu tama ri onroang namasei Puang Allah Ta'ala. Ya, apalagi nangiro narekko umuru 40 ni taung lo yase, makkedai pene macawe ni tu, naisalai lino. Ya. Ya, hampir de'na gaga kemungkinan makkeda 40 taung umuru'ta naitajeng mupa 40 taung mangoloe. Ih, cedde ladde meni kemungkinan. Narekko pale idapi ero 80 taung umuru'ta, ya, dua tellu ni tomatoa umuru 80 taung, ya, de'na nulle marigaga. Ya, meskipun engka tau 80 taung bahkan bisa sampai ratusan tahun, ya, talle mui kasi magala-galana, bettuanna wedding mupi jokka-jokka, namuro de'na na wedding messu bola. Ya, pada-pada iro biasa urampengekki nenekku biasa ko kampongnge, ya, de'na nengka utanai umuru'na, Pak. Namu rekenna umuru'na nallupai toni. Ya, tapi lebih 100 tahun. Massempajang mupa, simata massikkiri mupa, bahkan mattahajju. Iyamiro bawang kasi, apa namu tangngesso mattahajju to. Koniro malampe umurna tauwe, ya, maderri siliweng-liweng iyaro. Ya, anu, error ni memorinna. Error ni. Ya, asenna, ako HP. Ya, engka situ model baru messu. Melo ni pasellei. Ya, melo ni pasellei. Ya, yang tinggi kekuatan penyimpanannya. Itu. Nah, sehingga saya kembali mengatakan bahwa ri lalenna atuwongeng ri lino iye, umuru engkai mupa tassesa, wettu nawerekki Puang Allah Ta'ala, to melo mabbaja-baja laleng. Iya. Sukkuruki, alhamdulillah, puraki massempajang, nasaba memang iyanaro paggoncinna suruga. Kita masih antusias untuk belajar. Iya. Mendengarkan tausiah itu konsepnya belajar. Nasaba yasengnge magguru, dena makkeda nu depa nairissengi nameloki missengi. Tapi mengulangi kembali, mutalaah, ya, mattale nasengnge santri ko pesantren mattale, ya, yareka ko pangaji, pakapala maddarasa. Mengulangi kembali, itu adalah belajar. Nasaba yasengnge paddissengeng, wedding jaji irissenni. Tapi iyapa nasukku seddie paddissengeng, iyapa namabbarakka kalau sampai diamalkan. Ya. Jadi iyapa nasukku tu seddie paddissengeng narekko engkani ritu mamalkangi ri lalenna atuo-tuongetta. Ya. Nasaba memang al-ilmu bila amalin, paddissengengnge iya de'e ritu naiamalakengngi, kasyajarin bila samarati. Kasyajaratin, ya, seperti pohon, ya, bila samaratin, de'gaga buana. Ya, jadi ko paddissengeng de' naiamalakengngi padai pong ajue de' nabbuah. De' nabbuah. Ya. Nah, iyena he wettu tudang-tudangnge magguru, apalagi kita menempuh perjalanan pole ri bolata, berkumpul di majelis, majelis ilmu, majelis pengajian, maka itu hakikatnya adalah to mabbaja-baja laleng untuk tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi sempajangnge goncinna. Tapi untuk memudahkan kita sampai di depan pintu surga adalah melewati tamannya dulu. Melewati tamannya. Dan taman surga itu di dunia adalah masjid. Ya. Jadi manessa tu tau melo tama suruga. Ya, tuli melo lao ri masigi. Ya. Aktif berjamaah. Nasaba nagorang Nabitta, "Iza ra'aitumur rajula," narekko muiti seddi ritu oroane, termasuk makkunrai. "Ya'tadul masajida," nallulisuang ritu masigie, pole ri bolana. Tolo mabbere jama. "Fashhadu lahu bil iman," sabbiwi to mateppe iyatu. Ya, jadi nisseng tu tau simata lao ri masigi makkeda, iyena he ibaja-bajai laleng tama suruga. Datang di majelis ilmu, ya, "Man salaka tariqan," siapa yang menempuh perjalanan, nasalai bolana, lao ri majelis ilmue, lao ri masigi pengajian, ya, mutalaah, maddarasa. Nabi mengatakan, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Engka ritu rilomo-lomoang lalenna tama suruga. Ya, jadi memang pantas kalau kita ke masjid dan kita merasa tenang, bahagia. Ya. Nasaba memang masigi taman surga. Kalau kita sudah berada di tamannya surga, yang kan itu hawa-hawana tu. Jadi ko meloki missengi hawa-hawana suruga, meskipun tidak mungkin depa nulle pada-padae, kalau kita nyaman beribadah, manyameng pendidikan ri masigi, itu suasana surgawi itu. Suasana surga. Ya, meskipun jauh lebih indah, jauh lebih nyaman. Akko engka nyameng ilolongeng ri lebo'na iye lino. Iye. Nasaba mangkasa racci-racci'na mi tu suruga. Ya. Cedde ladde mi tu pole, bayangan-bayangan saja. Pada ko to mita langi. Makkedaki iyaro langi e, ya, biru warnanya. Sebenarnya langit itu bukan biru sebenarnya. Itu hanya batas pandangan. Ya, tapi iyamiro maggangka kekuatanna matatta mitai, wah, warna biru ini langit. Padahal itu hanya batas pandangan. Iyaro surugana Puang Allah Ta'ala ri esso ri monri, dengan bayangan bahagia ki ko lino, makkedaki, "Wah, surugana lino." Itu hawa-hawanya saja yang de nangkana, tidak pernah itu terlihat oleh mata, tidak pernah dirasakan, ya, yang sebenarnya. Jadi ko bahagia ki, matenna pede ko lalenna masigi e, matenna pede mappadeceng beribadah, itu suasana surgawi. Ya, yang jauh tidak bisa kita bandingkan dengan surga yang sebenarnya. Ya. Jadi engka kitu baca-baca, baja-bajai laletta tama suruga makkukkuhe. Ya, pada mato tu ko melo i tauwe mappabotting. Ya, lo jolo mabbaja-baja laleng. Deceng mua je melo ilettukeng e. Tapi parellu ki jolo makkutana-kutana. Ya. Detofa gaga pura taro-taro itu anu rewe, misalnya. Ya, ko de gaga, ya, lanjutkan. Tapi namuro massangka pappojinna anakta, idi massangka to dukungi untuk melo pumenittu iyaro makkunrai, tapi dia sementara dipinang, engkana pura mattaro ada. Ah, itu dena wedding jolo idi maju koro. Makkedai, tarona bersaing. Ya. Siapa tahu alena Honda Beat mi nabolai, iya melo maju, Honda Jazz. Oh, tidak seperti itu. To melo bawang melli aga-aga ko pasae, ya, meloki melli songko oranewe. Ya. Mattawai. De apa naulle kasi melliwi, soli-soli. Depa napura sipettuang makkeda dena najaji. Aja ditalluru jolo makkeda iyapa male. Ya, namu sikorellinna iya wala to. Nah, itu tidak boleh. Ya, tidak boleh membeli sesuatu yang sementara, ya, dena wedding i sana, ya, melamar di, melamar, meminang. Tidak boleh meminang seorang perempuan yang sementara dalam pinangan orang lain. Ya, bettuanna mabbaja-baja lalaki koro. Ah, ini surga juga sementara kita benahi jalan kita menuju surga. Jadi pada intinya bahwa paddoangeng engkae ritu nappaguru Puang Allah Ta'ala, apalagi narekko sitangngani umuru'ta pole ri batasang umur engkae narampe Nabitta 30 tahun ke atas, apalagi sudah 40 tahun, ko weddingngi manessani iyaro laleng iyolai ritu tama suruga. Ini persoalan keyakinan. Tentu de to yakin bawang makkedai, kanjani lalekku tama suruga. De to yakin bawang, tapi perjuangan. Ya, perjuangan. Ya, makkedai to panritata, ya. Iyapa tu naberhasil sitongeng-tongenna seddie selleng dalam usahanya ketika dia sudah menginjakkan kakinya di dalam surga. Ya, napa itu berhasil betul. Ya. Nah, sekarang kita berjuang. Yakin dan berjuang. Nah, jadi iya mani melo isappa ri sitongenna barakka e. Waramparangnge de marigaga maega, tapi utamakan keberkahannya. Paddissengengnge ilellungi barakka'na. Apa upanna-upanna natedde barakka e ri lalenna atuo-tuongetta, maega waramparang de nabbarakka. Matanre paddissengeng de nabbarakka. Matanre jabatang de nabbarakka. Maka itu menjadi fitnah ji. Ya, engka waramparang maega tapi justru wedding jaji pakemi mappogau dosa. Matanre paddissengengnge, tapi makkedai tauwe, nakkedaiki tauwe orang bodoh. Apa de, wedding teddengi barakka'na. Kemarin kami menyimak ceramahnya Anre Guruta yang memberikan hikmah Isra Mi'raj di masjid ini. Ya, Kiai Haji, ya, Muhammad Faiz Syukran Ma'mun. Ya. Dia itu mengatakan bahwa apa yang membedakan antara anjing dan kambing? Ya. Ko tomita bembe, apa yang kita bayangkan? Ko tomita asu, aga tabayangkan? Ini persoalan dia gambarkan keberkahan dalam hidup ini. Biasa, manessai iyaro asue makkeda anu harang ri seseta idi sellengnge. Tapi biasa justru mappakere-keremi bembe'e ko iritai. Nah, saya cerita. Engka bembe yakko allakkuang, ye. Onro batta'na iyaro bembe'e, degaga bunga-bunga melo tuo ko sikolangnge. Ya. Engka tomatoa naseng ko iya tanengngi de nanre bembe. Wih, nataneng iyaro bunga-bungae, de tongeng nanre bembe. Ternyata iyaro bunga-bungae mabbau memeng, de meto napoji bembe'e. Ya. Onro batta'na iyaro bembe'e. Nanrena santre naruntu, nanre-nanre to. Bahkan pura tama ri bolae. Naisseng makkeda iyaro lise'na iyaro toples e beppa. Naddennekeng iyaro beppa e, reppa palesena, nanre beppa e. Iyanaro ko iritai asu sibawa bembe maderri matanre kere-kerengnge mite bembe. Nah, ternyata di dalam Al-Quran kan ada anjing yang masuk surga. Iyanaritu asu yang engkae ritu jagai Ashabul Kahfi. Tama suruga, tapi ya tomiro seddie diceritakan dengan namanya apa, Kitmir ya. Tama suruga. Nah, sehingga nacarita gurutta makkeda, itu ko to mita asu, aja tetai asunna. Ya memang dia haram secara agama. Tapi harus irisseng makkeda engka tu asu tama suruga. Melo ammaki rempei asue, ya, nanatanaiki makkeda, "Muisseng muga ga? Iya neneku," iyaro Ashabul Kahfi, asu pajagana, "iyaro neneku naseng tama suruga. Iko nenemu? Kira-kira yakin muki ga idi neneta tama suruga?" Ya, belum tentu. Ya, jawabannya belum tentu. Tapi insya Allah kita doakan. Apalagi yang sudah mendapatkan pencerahan agama. Ya. Engka neneta kasi riolo, dia belum memperoleh ilmu agama, sehingga ya, de nisseng makkeda maga statusna di suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi pertama, dari status keturunan, iyaro asue engka tama suruga nenena. Penjaga Ashabul Kahfi. Ya. Yang namua bembe'e, itu justru pole okko suruga iyaro bembe'e. Napiara malaikat Jibril, kemudian turun ke bumi. Nah, jadi asue tama suruga, justru bembe'e pole suruga nonno ri linoe untuk menggantikan Nabi Ismail ketika mau disembelih. Nah, itu. Jadi dari segi keturunan, engka kelebihanna iyaro asue. Kemudian dari segi ilmu, iya, makkegunai paddissengenna asue ibanding bembe'e. Makkegunai nasaba iyaro asue engka ipake untuk bantu rupa tauwe. Ya, pada-padanna iyaro polisie, engka yaseng anjing herder, ya. Anjing herder. Ya, ko engka polisi makkatenning asu, mungkin itu S3 iyaro asunna, iyaro matanre paddissengenna. Dan dia gagah ketika pegang talinya itu anjing. Ya, gagah, bettuanna mageretta irita. Tapi coba gare ko engka polisi makkatenni bembe. Ya, nulle makkedaki kapang, nulle kapang makura-kura gajinna. Misalnya, apa makkampi bembe iro kasi. Jadi ilmunya. Ya, bahkan kelebihan yang luar biasa yang dimiliki anjing itu, ya, ri lalenna agamata, iyapa nahallala olokolo igere'e, ri munri purana igere, kalau alat yang kita gunakan itu tajam, selain dari gigi dan tulang. Ya, jadi ko engka maggere, ya, buku-buku napake, namu matareng, tajam, itu tidak halal sembelihan itu. Ya, gigi dan tulang. De wedding. Tapi justru anjing yang terlatih dengan ilmu, akko engka olokolo, siladdeki tikkengi nasaba terbatas idi, magala lari. Maka anjing itu dengan latihannya, narekko natikkengi iyaro olokoloe, itu bisa menggantikan fungsinya pisau dan halal dimakan. Halal ya. Ya, agana napake mattikkeng, tentu kan giginya. Tapi dengan syarat dia tidak melukai, dia tidak makan sebagian daripada hewan yang diterkam itu, ya, karena latihan, ya, nasaba latihanna. Ya, mi ko nanre, ya, hati-hati ki. Ya. Ya. Ko de to nanre hanya melumpuhkan, mematikan, nah, itu halal. Ya, jadi di satu sisi anjing itu najis, tapi di sisi lain justru halal i sembelihannya. Bettuanna halal iyaro olokolo natikkengnge kalau memang ya harus disembelih dengan menggunakan ya anjing herder misalnya. Ya. Ibanding narekko buku-buku ipake, ya itu tidak halal. Tidak halal. Nah, kemudian iyaro asue, ya, upanna na sennahe, apa, namu esso wenni, degaga wettunna makkeda monro istirahat matinro. Sementara bembe itu, akko wenniwi tette'i nasappa onroanna, nasappa bolana. Dan juga tidur. Dan pada saatnya bangun subuh, itu sebelum subuh bembe e moto memang. Jadi engka kelebihanna iyaro asue ibanding bembe e. Tapi yang memiliki keberkahan dalam hidup ini, iya, engka napunnai bembe e. Pertama, egana iyaro asu jaji. Narekko memmanai, de nakkeda siddi dua mi, maderri tallima tarenneng aga anakna. Itu si bembe e narekko memmanai, paling paling mega ko engka mega anakna sisa memmana tellu. Jarang ada tiga. Saba iya engka mato pengalamanku makkampi bembe. Ya, paling mega dua, jarang-jarang tiga, apalagi empat. Ya. Kemudian yang banyak mati setiap hari, ya, anjing atau kambing? Ternyata ko iritai yang banyak mati setiap hari adalah kambing. Ya. Naikia narekko iritai ko lalengnge, yang banyak kita lihat adalah justru yang banyak kambing. Jadi, cedde mi najajiang, esso-esso pa mega mate, tapi iya mega irita, ya tadi itu, bembe. Kemudian Iyaro bembe'e naisseng makkeda iye wettu to istirahat, to matinro e, dan dia tahu kapan dia waktu bangun. Nah, sehingga yang memiliki keberkahan itu adalah kambing. Kuniro monro to mala guruang makkeda, memang boleh jadi ada orang di antara kita yang memiliki harta yang melimpah, ilmu yang tinggi, yang memiliki pangkat jabatan. Tapi yang bisa kita rasakan manfaatnya dalam hidup ini, apalagi ri suri Madinah Puang Allah Ta'ala, okkomi ri tujunna isengnge barakka. Ya, jadi kita ini hidup mencari berkah. Ya, mudah-mudahan ri lalenna iye subue mega barakka napaturu Puang Allah Ta'ala, terutama ri tujunna ritu barakka'na dalli engka itu tu nawerekki. Yang kata kuncinya, ko meloki mabbarakka, dalli engka napakkedallekeki Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, ya, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Pertama, maccaki jolo sukkuruki. Ya. Ako mega ne de' na to macca sukkuruki, itu tanda bahwa harta yang dimiliki itu de' na barakka. Ya, de' na barakka. Ya, kemudian paddissengengngi mabbarakka, yelloi ri Puang Allah Ta'ala kemudahan untuk bisa mengamalkan. Tomatoatta riolo de' gaga matanre paddissengenna. Ya, tapi kenapa bisa kita hidup sampai sekarang? Kenapa bisa ada warisan yang bisa diwarisi kepada kita? Itu salah satu bukti bahwa mabbarakka itu matoatta riolo. Ya, ilmunya sedikit, tapi keyakinanna ri Puang Allah Ta'ala, mappadeceng, makkasiwiang itu luar biasa. Ya, ya. Jadi sitongenna ko to melo makkamala, tidak perlu ilmu itu tinggi sekali. Ya, tapi ya menuntut ilmu itu wajib. Ya, bettuanna ko to melo makkamala, bahkan akko engka ritu paddissengeng iamalkan, ya maka tunggulah ada ilmu laduni yang akan diberikan oleh Allah. Ya, pada-pada ko to maccarama, maderri engkaro, maderri de' nisseng pauwi, tappa iruntu mani hai nawa-nawa, naipau mancaji paddissengi ri sesena tau maringkalingai, mancaji papparingerrangi paddisseng te ri sesena pabbicarai. Ya, jadi kalau kita amalkan ilmu itu, nomor siddi makkeappalanni, mancaji paddissengeng tongenni narekko iamalakenni, kemudian Allah akan berikan petunjuk, ya. Ilmu yang lebih daripada sekedar apa yang kita ketahui. Ya, engka tu tau maderri nisseng alena makkeda, de' je wisseng kada maga na ulle makkoro, kenapa saya bisa? Padahal de' gaga paddissengekku. Nah, itu ilmu, mabbarakka paddissengenna. Ya, pangkat jabatan, ya, manfaatkan dalam kebaikan. Ikku tu monro barakkana. Ya, barakkana. Ya, kita sedikit kaitkan dengan Masjid Aqsa. Ya, yang dikatakan oleh Allah di dalam ayatnya, "Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir." Masjid Aqsa, masjid yang sekelilingnya dirahmati oleh Allah. Ya. Kenapa bukan Masjidil Haram, Masjid Nabawi yang disebutkan diberkahi sekelilingnya? Nasaba manessa memenni. Ya. Ya, manessa ero narampe Nabitta kalau Masjidil Haram dengan Masjid Nabawi, manessa. Tapi Masjid Aqsa yang jauh jaraknya dari Mekah Madinah, itu disebutkan barakna haulahu, itu karena memang betul-betul diberkahi oleh Allah. Ya, yang namanya Masjid Haram, Masjid Nabawi, itu tentu lebih keberkahannya. Ya, nasaba dalam hadis lain tersendiri narampe Nabitta makkeda, misalnya makkeda Nabitta, "La tashuddu," ya. Ya, "La tashuddu rihal." Ya, degaga ritu onroang, masigi iya engkai wedding yakkuragai, bahkan iwatangi, ipessureng ongkoso maega, illa ala salasati masajida, kecuali tiga masjid. Jadi, de tu gaga masigi akko selainna Masjid Haram, Masjid Nabawi, siba Masjid Aqsa, iya weddingnge makkeda to makkamaja, to lao koro. Tidak ada. Ya. Kecuali Masjidil Haram, ya, Masjid Nabawi dan Masjid Al-Aqsa. Ya, iyanna mua bangsana rekeng meloki lao allakkuang jokka-jokka, ya, engka masigi makanja, de marigaga loki jokka-jokka misalnya. Tapi untuk meyakini bahwa ada tempat yang memiliki fadilah selain tiga masjid ini, nah, itu tidak ada. Nah, tapi engka mato makkeda ko pole ka iya allakkuang lo masigi taiye, tentu ko irekeng-rekengi jokka-jokka ajewe kan mega tu sia jokkana ajeku, berarti nulle mega appalakku nappalettu koe. Dibanding idi, ya, sekitar Rappang ji. Ya, tapi meyakini bahwa ko to lao Masjid An-Nur Rappang, matanre appalanna, itu tidak ada. Ya, tidak ada ji tempat yang diperintahkan dikunjungi dalam agama selain Mekah Madinah dan Masjid Aqsa Palestina. Ya. Ya, karena di situlah ada keberkahan Allah, ya, yang memang disebutkan secara khusus. Ya, secara khusus. Ya, silahkan mendaftar untuk berkunjung. Ya, mendaftar ki lo haji, mendaftar ki umrah. Ya, dan ada perjalanan plusnya ke Masjid Aqsa, ya, Palestina. Ya. Dulu ada masjid di Belawa yang terkenal dikunjungi orang. Ya, Masjid Darussalam Belawa. Ya, koro monro, ya, alena anre gurutta Kali Belawa, Kiai Haji Abdul Malik. Nah, itu dulu terkenal itu. Ya. Kalau keyakinannya orang ko tolao koro, ya, pada-pada ko tolao Masjid Aqsa misalnya, itu ya wajar kalau dikatakan bid'ah. Ya, toh? Ya. Dan memang ada yang menyalahkan, maka tolao koro. Ya, tapi kalau kita bayangkan, kenapa orang berbondong-bondong ke sana? Ya, naccatterekeng oto lao koro. Ko Ramalangi terutama. Ya, gangkana de nale masigi, pelataranna mi maka loang. Mungkin ada orang yakin bahwa ko tolao koro nasaba onro atau panrita, apalagi makanja mito masigina, imam yang memimpin salat makanja suara, orang tertarik ke sana. Ya, selain daripada kuang keyakinan makkeda malebbi tolao koro, itu memang tidak ada masjid yang memiliki kelebihan khusus selain tadi tiga tempat, ya, Makkah, Madinah, dan Palestina. Ya, tapi ke sana dengan harapan matennang nasedding mabbere jama, nasaba imanna makanja, makanja masigina, kemudian onronna anre gurutta, itu bisa saja. Itu bisa saja. Ya, melo ammaniki lo jokka-jokka allakuang massempajang mangaribi matu ko aroengngi lo muki. Ya, engka tu celengang koro, ko meloki massumbang. Mega tu appalanna ko to massumbang. Sumbang. Ya. Aja nitajengi Ramalang napa to massumbang. Nasaba wedding jaji, de tadapi umurutta tama Ramalang. Ya, ibu-ibu, meloki massumbang teh, makkedaki Ramalappi. Aja nataharap makkeda manessa ga idapi Ramalang. Assumbani makkukuhe. Ya, memang kita punya keyakinan berdoa, apalagi tama Rajja, ibacai paddoanna Rajja, makkeda, "Allahumma barik lana Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Puang, tapabbarakakekki Rajja, Sya'ban, tapalettuki Puang tama Ramalang. De marigaga, bahkan weddikki yakin makkeda, "Wih, ubayangkanni sedding aleku mattarawe pi mako Ramalang." De marigaga, lettu memenni nappa to jokka. Ibayangkan memenni aleta tama Ramalang, na yellau malampe umurutta lettu koro. Tapi ko meloki makkamala makkeda itaje pi Ramalang, meloki massumbang, aja, makkokkoe massumbangni. Wedding jaji, lebbi matanre appalanna passumbangetta makkokkoe, naiya idapi pi Ramalang. Nasaba magai, okko Ramalangi to massumbang, nappa ipaddepungeng. Tapi ko makkokkoe to massumbangnge, meloni ipake maddamarang, maddamarang. Jadi matanre. Jadi saya kira barangkali itu gambaran, saya tidak rasa bahwa ternyata masih niku saliweng, mappattamupi ko yase. Mohon maaf, dan mungkin 10 menit ke depan masuk waktu isyraq, bahkan sekarang ya. Kurang lebih mohon dimaafkan. Mudah-mudahan insyaallah engka barakana ri lalenna wettu tamakkokkoe dengan keberkahan yang insyaallah weddingngi tiwi salama dunia akhirat. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wa da'wah wal irsyad, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.